Atate mu zina la Yesu Kristo tikuyamikani chifukwa nthawi ya pamwamba imene mwatipasa. Mzimu woyera tikuyamikani chifukwa mupezeka pakati pathu. Ife ana anu ophunzira anu tiphunzitseni mu tsiku la lero, tizindikiriseni, tsekulani mitima yathu kuti mawu anu akakhale mphamvu pa moyo wathu. Mawu anu akakhale chitetezo pa moyo wathu. Mawu anu akakhale ndaliso. Mawu anu akakhale machiritso. Mawu anu akakhale mtsogoleri wathu mu zina la Yesu Kristo. Amen. Chikondi chathu cha Mulungu. Kodi ifeyo timamukonda bwanji Mulungu wathu? Nanga chifukwa chani tikuyenera kumukonda? Chifukwa chani tikuyenera kumukonda Mulungu? Ndipo timukonda mwa mtundu wanji? Ndi njira yake itiyo imene ingaonese kuti Mulunguyu timamukondadi. Tikawerenga pa 1 Akorinto chapter 2 verse ya 9, mawu akuti Mulungu akonza zinthu zabwino. Akukonzera business iweyo, akukonzera skulu yabwino iweyo, akukonzera makulidwe abwino, akukonzera banja labwino, akukonzera moyo woti sunalingalirepo yayi, zoti sunapewa ziganizirapo yayi. Koma akuti kodi zimenezo akonzera ndani? Akuti zimenezo akonzera anthu iwo amene amamukonda Mulungu. Ndekuti si wina aliyense amene akakumane ndi chipambano ayi, si wina aliyense amene akakumane ndi chitetezo, si wina aliyense amene akakumane ndi tsogolo labwino, si wina aliyense amene skulu yake ingakayende bwino. Akuti Mulungu alonjeza zinthu zabwino kwa iwo amene amamukonda. Akuti zinthu zabwinozo ndizoti sunapewa ziganizirapo ayi, olo kapena kulingalirapo. Akuti zinthu zimenezo ndi zimene Mulungu akonzera iwo amene amamukonda. Funso langanso tsiku la lero ndilakuti kodi iweyo umamukonda Mulungu? Kodi umamukonda mwa mtundu wanji? Mawu akuwuza kuti umukonde Mulungu chifukwa zimene ukufunazo akonzera okhaokhawo amene amamukonda. Kodi ufuna chani? Sukalandira pokhapokha ukumukonda Mulungu. Teno kodi Mulungu umukonda bwanji? Tikawerenga Marko chapter 12 verse 30, akuti umukonde Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi malingaliro ako onse, komanso ndi mphamvu zako zonse. Masabata athawa takhala tikuphunzira kodi tingamkonde bwanji Mulungu ndi mtima wathu wonse. Nanga kodi tingamkonde bwanji Mulungu ndi moyo wathu wonse? Tingamkonde bwanji Mulungu ndi malingaliro athu onse? Leroli tikufuna timalizise kodi tingamkonde bwanji Mulungu ndi mphamvu zathu zonse. Tinaphunzira kuti kumkonda Mulungu ndi mtima wathu wonse ndi pamene tamulola Mzimu wa Mulungu
ukapezeka mu mtima mwathu. Mzimu wa Mulungu apezeka mu mtima mwathu pamene ifeyo tikuchita mawu a Mulungu. Kungopanga chisankho choyamba kuchita mawu a Mulungu ndiye kuti Mzimu wa Mulungu apezeka mu mtima mwako. Ndiye kuti mzimu ukapezeka mu mtima mwako ndiye kuti ukumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Akuti funso limene tiyenera kuzifunsa ndilakuti kodi mu mtima mwanga muli chani? Ngati muli Yesu ndiye kuti ukumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Koma ngati mu mtima mwako muli wina amene akulamulira, mu mtima mwako muli smartphone imene ikulamulira, mu mtima mwako muli business imene ikulamulira, mu mtima mwako muli ntchito imene ikulamulira, ndiye kuti sukumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Kuti ukazindikire kuti ndithu ukumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ukangoona nthawi yako kuti nthawi yako pasiku umayigawa mwa mtundu wanji. Kodi nthawi ya Mulungu ndi maawazi angati? Nanga nthawi imene umangosewera umangocheza ndi maawazi angati? Akuti uzaona ndithu kuti ayi mu mtima mwangamo sikuti muli Mulungu yayi, komano muli mpira. Mu mtima mwangamo sikuti muli Mulungu yayi, komano muli smartphone yanga. Mu mtimamu sikuti muli Yesu Kristu yayi, komano muli business yanga. Akuti zimangotengera kuti kodi pasiku maawazi ako ukupanga chani. Mawu amati pamene mtima wako uli, akuti pamenepo pali chuma chako. Where your treasure is, there your heart also. Kodi iweyo mtima wako waika pati? Akuti ndikonde ndi mtima wako wonse. Akutiso ndikonde ndi moyo wako wonse. Kodi moyo wako wonse ndi chani? Moyo wako wonse ndi khalidwe limene anthu akuona pa iwe. Moyo wako wonse ndi zipaso zimene anthu akuona pa iweyo. Ndiye kuti kumkonda Mulungu ndi moyo wako wonse ndi pamene zipaso zako zikuonesa kuti iweyo ndi iweyo ophunzira wa Mzimu wa Mulungu. Akuti kaonese chipaso cha Mzimu wa Mulungu. Anthu akaone chikondi pa iwe, anthu akaone kuleza mtima pa iwe, anthu akaone kupereka pa iwe, anthu akaone kuthandiza pa iwe. Akuti zikamatero ndiye kuti ukumkonda Mulungu ndi moyo wako onse. Nanga kodi ungamkonde bwanji Mulungu ndi malingaliro ako onse? Akuti kumkonda Mulungu ndi malingaliro ako onse ndi pamene zoganiza zako zikuchokera ku Mzimu wa Mulungu. Akuti your thoughts, your thinking must be inspired by the Holy Spirit. Mzimu wa Mulungu amene ali mkati mwako abwerese zoganiza zako zabwino. Ngati uganiza zabwino ndiye kuti uli ndi mzimu wabwino. Ngati uganiza zoyipa ndiye kuti uliso ndi mzimu oyipa mkati mwako. Akuti Baba, lolani kuti zoganiza zanga zichokere kwa mzimu wanu. Ndiye kuti ukamulola mzimu wa Mulungu kukapezeka mkati mwako, ndiye kuti uli ndi kuthekera kuti mzimuwo ubwerese zoganiza pa moyo wako. Ukamaganiza zimene mzimu wa Mulungu akubweresa pa iweyo, ndiye kuti ukumkonda Mulungu ndi malingaliro ako onse. Tikamawerenga ku Yobu tikumva akuti mwa munthu muli mzimu, komano ndi mzimu wa Mulungu umene umabweresa chani? Umabweresa chipambano. Kusonyeza kuti mwa iweyo Mulungu anawuziramo mpweya, komano olokapena iweyo uli ndi moyo chifukwa cha mpweya uli nawo, uli ndi moyo chifukwa cha mzimu umene uli nawo. Komano kodi ndi mzimuti umene umabweresa chipambano? Akuti mzimu wa Mulungu. Akuti lola mzimu wa Mulungu ukabwerese chipambano pa moyo wako, osati mzimu wako kapena mzimu wa Satana. Lero tifuna timalizise, kodi tingamkonde bwanji Mulungu? Akuti ukamkonde Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Ukamkonde Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Kodi unkonda bwanji Mulungu ndi mphamvu zako zonse? Tikawerenge Yohani chapter 20 verse ya 10 mpaka na 18. Yohani chapter 20 verse ya 10. Ndofuna ndiwerenge. Mawu akuti pambuyo pake ophunzirawo adabwerera kwawo. Ophunzirawo anabwerera kwawo. Verse 11.
koma amidu adakhalabe chilili panja pafupi ndi manda akulira. Ukamawerenga mawu nthawi zina ndi bwino zikapo zina lako kuti mawuwo achitike ndi moyo wako. Haleluya. Ndozi kodi neyo zinanga ndi ndani apa? Kuti Mariya sanabwerereya, akuti Mariya anakhala pomwepo. Kodi iweyo ndiwe ndani? Akuti ophunzira enaja anabwerera, komano amidu anakhala chilili pamanda pompaja. Akuti kodi mbuye wanga ali kuti? Akuti Ambuye Yesu atauka manda muja, mama wa muja, akuti Mariya ku Magadalena ndi nzake analawira kupita kutiko, kupita kumanda. Anakapeza kuti Ambuye Yesu mulibemo. Akuti ataona choncho anadabwa. Akuti kodi Ambuye wanga ali kutiko? Kodi Atate anga ali kutiko? My Savior, the Redeemer, machiliso anga kodi ali kutiko? Akuti anabwerera nakauza ophunzira, akuti feyo tinalawira, tinapita ndithu kumanda kuja, tamva akuti Ambuye Yesu mulibemo manda, taona ndithu. Akuti Simon Peter ndi nzake uja akuti mukuyankhula chani? Akuti tipita komweko. Akuti anathamanga kupita kumanda kuja. Akuti ataona ndekuti amapita kumene kuja, Mariya ku Magadalena mataniso amalondolaso. Akuti Simon Peter ndi nzake uja ataona kuti Ambuye Yesu mulibemo, anapanga chani? Ophunzira aja anatani? Anabwereraso. Atangoona kuti Ambuye Yesu mulibemo, anatani? Anabwerera. Atangoona kuti Ambuye Yesu sana muchilise, anabwerera. Atangoona kuti Ambuye Yesu business sana pereke, anabwerera. Atangoona kuti Ambuye Yesu chuma sana pereke, anabwerera. Atangoona kuti Ambuye Yesu sana masule, akuti anabwerera. Koma kodi Mariya anapanga chani? Akuti Mariya anakhala chilili pa khomo la mandaja. Akuti neyo sindichoka mpaka na Ambuye Yesu atandidalisa, sindichoka mpaka na Ambuye Yesu atandimasula, sindichoka malo ano mpaka na Ambuye Yesu atandidabwisa, sindichoka malo ano mpaka na Ambuye Yesu nditaona. Akuti kumeneko ndiye kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse ndi pamene weyo ukulowesapo an extra gear mukumusakasaka Mulungu. Pamene anthu ena akumusakasaka Mulungu mamawa, umusake Mulungu masana. Pamene ena akumusakasaka Mulungu mazulo, umusake Mulungu usiku. Akuti Ambuye Yesu tiasake ndi mphamvu zathu zonse. Akuti Simon Peter ophunzira aja atangoona kuti Ambuye Yesu mulibe, akuti basi tibwere tizipita. Koma Mariya akuti kodi mbuye wanga ali kutiko? Sindichoka mpaka na Ambuye Yesu nditaona, sindichoka mpaka na promotion yanga nditailandira, sindichoka mpaka na business yanga nditalandira, sindisiya kupemphera mpaka na nditalandira ndithu chisomo cha Mulungu, sindisiya kupemphera mpaka na moto wakumwamba nditauona. Akuti kumeneko ndiye kuonesa kuti ukunkonda Mulungu ndi mphamvu zake zonse, ndi mphamvu zako zonse. Tikamawerenga mawu ku Thumbiri chapter 7 verse ya 1 tikumva za Solomoni. Akuti Solomoni sanasiye kupemphera ayi. Akuti Solomoni anasiya kupemphera pokha ataona ulemerero tafika mchipinda muja. Akuti kumeneko ndiye kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Osasiya kupemphera ngati yankho sunalandire, osasiya kusakasaka Mulungu ngati business yako sunalandire, ngati ntchito yako sunalandire. Chopitira kwa sing'anga ndi chani? Usapite kwa sing'anga poti Ambuye Yesu sakuyankha. Akuti ukhalebe pomwepo mpaka nakuyankhe. Osasintha njira, osasintha chochita, osasintha kupemphera, osasiya kusala chakudya. Akuti ndikhalepo mpano mpaka na Ambuye Yesu ndiaone. Nthawi zambiri timasemphana ndi daliso wathu chifukwa sitimafuna kukhala, sitimafuna kukhalisapo ayi. Akuti papemphero khalisapo, kaya ndikulambira khalisapo. Enafe timangoti ayi tapemphera basi zakwanira, tiyeni tiyambeko madansi, tufuna tivine.
akuti khalisapo. Kukakhala kupemphera mukhalisemo mpemphero, kukakhala kulambira khalisamo mukulambira. Akuti Mulungu amabwera pamene watani, pamene wakhalisapo. Kodi pemphero lathu tikukhalisapo? Kodi mukuimba kwathu tikukhalisapo? Kodi mukulambira tikukhalisapo? Kodi mukusala chakudya tikukhalisapo? Ena mwa ife tikasala chakudya ndekuti ndi 2 days 3 days, koma akuti zisalabe days, zisalabe 7 days, zisalabe 21 days, zisalabe 40 days. Pitiliza kusala 120 days, pitiliza kusala 200 days. Akuti usasiye kusala mpaka notatani utalandira yankho lako. Akuti timasiya tikalandira, osati poti ifeyo tikukhutisidwa kuti tapemphera. Akuti osakhutisidwa ndikupemphera kuti apapa ndapemphera mokwanira ndigone. Iyayi, pemphera mpakana zitachitika. Pemphera mpakana Satana atabweza chuma chako. Pemphera mpakana Satana atabweza sukulu yako. Pemphera mpakana Satana atabweza business yako. Osasiya kupemphera poti watopa. Kutopa is not a reason enough to stop praying. Akuti upemphere mpakana zitachitika. Zili mawu a Mulungu. Akuti anthu aja anachita kupangana. Akuti ifeyo sitimwa sitidya mpakana chani, mpakana titamupha Paulo. Akuti chimene tufuna ifeyo, tufuna tiphe mtumiki wa Mulungu ameneyo atisausa nthawi yayitali, ameneyo aononga ma network athu aufiti, ameneyo tufuna timuphe, tufuna timalize. Ndeno tazindikira kuti munthu ameneyo si munthu wamba iyayi. Sitimwa sitidya mpakana Paulo titamupha. Kodi weyo ukupanga chani? Akuti nawenso ukanenese kuti sindimwa sindidya mpaka na skulu yanga nditalandira, sindimwa sindidya mpaka na business yanga nditalandira, sindimwa sindidya mpaka na promotion yanga nditalandira. Akuti kumeneko ndekunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Akuti ulowesepo an extra gear mpaka na Mulungu atakumana nawe. Maria anayankhula akuti ine sindibwerera, ndikhala pompano. Kodi ambuye wanga ali kuti? Ndekuti chimene Maria amafuna amasakasaka Ambuye Yesu. Ambiri mwa ife timabwerera pa njira, sitimapitiriza kumusaka Yesu Kristo, sitimapitiriza kusakasaka skulu yathu, sitimapitiriza kusakasaka business iyo, sitimapitiriza kusakasaka promotion iyo. Timabwerera pa njira. Ndi chifukwa chake moyo wathu ukadali chimozimozi. Akuti tisabwerere pa njira, tinene kuti ndikhala pompano. Inuyo pitani, koma ine nditani ndikhala pompano mpaka na Ambuye Yesu titakumana nawo. Timabwera ku service uyamba 6:30 mpaka na ndithu 12 koloko, koma enafe timabwera 6:30 ija ikamango 7 koloko 30 minutes tachoka tikupita. Kumati ndaonekerako basi, ndapempherako basi. Akuti kumeneko ndekuti ukusemphana ndi ndaliso wako. Akuti Maria anauza ophunzira aja akuti inuyo zipitani, koma na ine ndikhala pompano. Kodi mbuye wanga wapita kuti? Kodi iweyo umadikira? Ukafuna kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse, akuti ukhale munthu odikira, ukhale munthu odikira mpaka na pamapeto. Nthawi zina uzikhala woyamba kubwera ku chalichi, kukhalanso omaliza kutuluka. Uonesese kuti kodi pamene Ambuye Yesu abwerere ndi patipo, kodi pamene Mulungu apulumutse anthu ake ndi patipo. Koma ambiri mwa ife kupita ku chalichi timachedwa, kuwerukanso timawerukiranso mkati mwa service. Akuti mwachonchomo ndekuti sukunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse, ndipo suzalandira. Moyo wako sukusintha, moyo wako sukusuntha, chifukwa siwe munthu odikira kwa Mulungu. Umafuna kuti Mulungu apange za iwe. Ndeno Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaac, Mulungu wa Yakobo si wachoncho ayi. Mulungu amene ndikumuziwa ine si Mulungu wachoncho oti ayendere program yako ayi.
ambuye panopa mutipempherere. Ayi, alibe zimenezo. Komano akuti udikire nthawi imene Mulungu akonzeka kuti akudalise. Ukafika malo amapemphero uyiwaleko zina, ikakhala foni iyike uko. Osati apapa enake amandiyimbira ndifuna kuti ndikakumane kaye ndi awawa ndi za business zimenezi. Uziwe kuti Mulungu pamenepo palibe. Sungakumane ndi Mulungu ndi maganizo ngati amenewo. Ndiye kuti uli nawo ndithu mamasta awiri amene kuwatumikira. Wina ali pa foni pako, wina ndi amene kuyesayesa kuti umusatire komano sizikutheka. Malo amapemphero ukapita ku chalichi ukafuna kuti ukakumane ndi Ambuye Yesu, ukakumane ndi Mulungu, uyiwaleko zina, uyiwale za business, uyiwaleko za ntchito, uyiwaleko za kena kalikonse kapena kuchita. Upange focus. Ambuye Yesu, ndikufuna inuyo, ndikufuna inuyo. Chitani ndi business yanga, chitani ndi ntchito yanga. Akuti uzakumana naye. Koma ukabwera ku chalichi mtima wina ufuna business, mtima wina ufuna kuchapa, mtima wina ndasiya mwana uku, siziyenda. Mulungu saendera program yako, aendera program yake. Kodi umankonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse? Kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse ndikuyikapo an extra care mukumusakasaka. Upitilize kutani kumusaka, ingakhale chakudya kunyumba kulibe. Upitilize kumusakasaka Yesuyo, Mulunguyo, ingakhale kunyumba ndalama kulibeko. Akuti ukazandifunafuna, Yeremia 29 verse 13, akuti uzandifunafuna ndipo uzandipeza, ukazandifunafuna ndi mtima wako wonse. Meaning kuti ukazandifunafuna with an extra care. Osati kubwera uchalichi 8 koloko 9 koloko paweruka. Akuti wina amati ine ndidikira mpaka na palanchi, kenaka lanchi chakadusa. Akuti akaona kuti lanchi chakafika, akaona kuti sana landire, amati ine ndidikirabe mpaka na mazulo. Sindichoka malo ano mpaka na nditaona Ambuye Yesu. Akuti kumeneko ndiye kuti kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse, kunkonda Mulungu with an extra care. Kodi Mulunguyo ife tikunkonda mwa mtundu wanji? Tipitilize kuwerenga. Akuti Maria adakhalabe chilili panja pafupi ndi manda akulira. Akuti samangokhala ntchali chayi. Akuti Maria pamene amazifusa kodi Ambuye ali kuti, Mulungu ali kuti, akuti samangokhala ayi. Akuti amalira. Kodi kulirako zutanthauza chani? Kulirako ndi pemphero. Osati wabwera ntchalichi kumangodikira nthawi. Kodi nthawi ikwana nthawi yanji? Kodi abusa atiuza nthawi yanji kuti tizipita? Akuti Maria amadikira kwa Mulungu, amadikira kuti Mulungu amukhuze, amadikira Ambuye Yesu. Akutani? Akulira, akupemphera, akulirira kwa Mulungu. Ambuye muli kuti? Ambuye business yanga ikutha iyi, kodi Ambuye muli kuti? Ntchito yanga sikuyenda, kodi Ambuye muli kuti? Amalira mpemphero, osati kudandaula kwa neba. Amalira mpemphero, osati kudandaula kwa anzake. Ayi, akuti business yanga ikutha iyi, kodi Ambuye muli kuti? Ntchito yanga iyi ili pafupi kutha iyi, Ambuye kodi muli kuti? Ananga kungodwala, kodi Ambuye muli kuti? Akuti ali muchalichi akupemphera. Ana akungodwala, banja langa silikuyenda bwino, wina kulowera uku, wina kulowera uku, zinthu sizikuyenda, kodi Baba muli kuti? Akuti amalira zimenezo mpemphero, osati kukacha kungupita kwa neba kukadandaula za kuchipinda kwanu. Ayi, akuti pita kwa Mulungu ukadandaule, ukalire kwa Mulungu, osati kwa neba ako, osati kwa nzi zako. Akuti pamenepo ndiye kuti umona Mulungu akukuchitira. Kodi moyo wathu ukunkonda Mulungu? Kodi tikunkonda Mulungu ndi mphamvu zathu zonse? Maria akuti choyamba sana chokeya, anakhala pompo. Ena mwa ife ikakhala chalichi Sunday tili ku last church, Sunday inayo tili ku assemblies, Sunday inayo tili ku national, Sunday inayo
tili kusisepi, Sunday inayo tili kukatolika, Sunday inayo akuti mwezi ukamatha ndiye kuti tazungulira machali chokwana 10 sunga kumane ndi Mulungu njira ya mtundu umenewo. Ayi, akuti khala malo amodzi, khala pompo. Akuti Mariya ananena akuti sindichoka mpakana nditaona Ambuye Yesu. Akuti ndikhala pompano ngakhale ophunzira ena machoka, koma Mariya akuti ineyo sindichoka, ndikufuna mbuye wanga. Kodi mbuye wanga ali kuti? Business yanga izonongeka chonchi. Kodi mbuye wanga ali kuti? Sukulu yanga izilephereka chonchi. Kodi mbuye wanga ali kuti? Business yanga izibwerera mbuyo. Kodi mbuye wanga ali kutiko? Banja langa likugwa pansi. Akuti Mariya sanachoke, anakhala pompo kusakasaka. Kodi iweyo umakhala pasi? Kodi iweyo umakhazikika? Akuti mpemphero khazikika, osangopemphera 5 minutes yayi, komano pemphera mpaka na utamaliza kupempherako, osangosira panjirayi. Akuti timasiya kupemphera ngati talandira yankho, osati kusiya kupemphera poti 10 minutes yatha, poti 1 hour yatha. Akuti Mulungu usampase malire, sayendera program yako amayendera program yake. Akufuna kuti umukonde yeyo ndi mphamvu zako zonse. Pamene mphamvu zako zathera ndi pamene Mulungu amabwera, osati pamene weyo ukadali moyo. Ayi, Mulungu akufuna munthu amene mphamvu zake zathera, osati ukadali ndi mphamvu zamabwerapo. Ayi, ngati ukadali ndi mphamvu ndiye kuti uli kuthupi. Akamati undikonde ndi mphamvu zako zonse, ndiye kuti mphamvuzo zonse zimene uli nazo umpase Mulungu. Mphamvu zonse uli nazo uzitayekaye, ungokhala iweyo, ndi pamene Mulungu amabwera. Ndi chifukwa chake ukadya mamawa, ukadya masana, ukadya madzulo, sumona Mulungu akutulukira. Chifukwa chani? Chakudya chimene wadyacho chakupasa mphamvu. Koma akuti undikonde ndi mphamvu zako zonse, mphamvuzo undipase ineyo, ndiye kuti ndiziwa kuti umandikonda, uzandiona kuti ndafika pamoyo wako. Ndiye kuti chimene akufuna kuti utaye thupi lako, thupi lakolo ulitaye, ukhale ndi chani? Ukhale ndi Mzimu wake. Pamene ukutaya mphamvu zako, Mulungu amabweresapo Mzimu wake. Ukutaya mphamvu, Mulungu abweresa Mzimu wake. Kenaka uzakhala kuti thupi lako losatani lapita, wakhala Mzimu wokha. Akuti pamenepo ndi pamene uzakumane ndi Mulungu. Chifukwa chani? Tikawerenga ku Yohane chapter 4 verse 24, akuti Mulungu ndi Mzimu, ndipo mpembeza yeyo ampembeze mu mzimu komanso mu choonadi. Sunga mpembeze Mulungu ndi thupi lako, sumona apoya. Akufuna kuti thupi lako lithekaye, mphamvu zako zithekaye. Uzitaya bwanji? Podikira. Ukagwada pasi, ingakhale maondo akupweteka, akuti khala pomwepo. Ukakhala ntchalichi, ingakhale kukutentha, akuti khala momwemo, mpaka notani? Mpaka nolandire chimene ukufuna. Ndiye kumkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Pa verse ya 12 akuti akudikira, akulira, chinachitika ndi yani? Akuti anaona angelo awiri ovala zovala zoyera. Angelowo adakhala pansi, wina kumutu, wina kumapazi, pamalo pamene anagonekapo mtembo wa Ambuye Yesu uja. Akuti ali molira muja, akupemphera, akuzigubuduza, akusala, anaona ndani? Anaona angelo. Sumaona angelo uli pa WhatsApp, sungaone angelo uli pa TV, sungaone angelo ukucheza. Ayi, akuti undisake-sake ndi mphamvu zako zonse. Akuti kakhale moyo wa pemphero, akuti pamene kupemphera, pamene kusala chakudya, pamene kuwerenga mawu, akuti uzandiona tatulukira. Akuti Mariya akudikira anaona angelo awiri. Anaona angelo ndi aja anatuluka aja, aja anabwerera aja pa verse ya 10. Hayi, akuti ophunzira ena aja atangoona kuti Ambuye Yesu m'manda mulibemo, akuti anabwerera kupita ku nyumba kwawo.
akuti akhristu aja atangoona kuti abusa palibepo, anatuluka anabwerera ku nyumba kwawo. Ndiye kuti anabwerera Yesu, anabwerera abusa. Haleluya. Akuti ena timapita ku chalichi, sitimapitira iye amene amadalisa, akuti timapitira abusa. Ndeno kapeza kuti abusa kulibeko, umatani? Umabwerera. Akuti Maria ku Magadalena ataona kuti Ambuye Yesu mulibemo, anatani? Anakhala momwemo. Akuti na Ambuye Yesu ndikwaziwa, andipeza pompano. Ngakhale palibepo, atani? Andipeza pompano. Ena mwa ife kungopita ku chalichi, mwati apempherese ndi ndani? Basi. Mwati ali kumeneko ndani? Mwati abusa kulibeko, sindipitako. Uziwe kuti sukuchiziwa chimene kutani? Chimene kulambira. Sukumuziwa Mulungu amene utani? Mulungu amene ukumpemphera. Mwina umangotchula kuti Atate athu muli kumwamba, koma Atatewo sukwaziwa kuti ndi Mulungu wa Abrahamu, wa Isaac, ndi Mulungu wa Yakobo. Mwina Mulungu amene wewe ukumutchulayo, mwina ndi Mulungu wa Ishmaeli, osati wa Isaac. Ndi chifukwa chake ukafika pamalo sukuona, umangobwerera kuti ine ndizipita. Akuti lonjezo langa silili mwa Ishmaeli yayi, akuti lili mwa Isaac. Ndi chifukwa timati Mulungu wa ndani? Wa Isaac, osati wa Ishmaeli. Mulungu wa ndani? Mulungu wa Yakobo, osati wa Esau. Esau anagulisa daliso wake chifukwa cha chani? Chifukwa cha kudya. Ndeti kanene kuti Mulungu wa Esau atipindulira, atidalisa? Hayi. Njala inampweteka iyeyo, akuti ndena kuti ndidye. Ayiwala kuti Mulungu yemweyo akuti undikonde ndi mphamvu zako zonse. Kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse ndiye kuti chomwe chimabweresera mphamvu pamoyo wako, chimenecho chitaye. Ngatali ti amabweresera mphamvu pamoyo wako, akuti ameneyo mutaye. Sima itaye, kodi ndiphala iyike uko, ndipaseni mawu a Mulungu. Mateo chapter 4 verse 4 akuti munthu sazakhala ndi moyo ndi mkate wokha, koma azakhala ndi moyo ndi mawu amene utani? Akuchokera pakamwa la Mulungu. Akuti ndi mawu a Mulungu uzakhala ndi moyo, ndi mawu a Mulungu uzapeza mphamvu. Chimenecho ndi chimene Mulungu akufuna. Akuti ndipase mphamvu zako, ine ndikupasa moyo. Moyo si chakudya, moyo si WhatsApp, moyo si TV. Akuti ndipase mphamvu zako, ndipase nthawi yako, ndipase mpirawo, ndikupase moyo. Mulungu wa Abrahamu, akuti Abrahamu sanaone kuti Mulungu andipasa Isaac, mwa Isaacimu ndi mmene ndizakololeza nga zonse. Akuti Abrahamu sanaone zimenezi. Akuti Abrahamu anatengabe Isaac. Akuti Mulungu atanena, akuti ndikufuna mwana wako okondedwa, mwana wako yekhayo ameneyo ndikumfuna. Akuti Isaac, akuti Abrahamu anatengabe Isaac kupita nayo pa phiri, akuti ndikampereka nsembe. Sanaone kuti Isaac ndiye business yanga, sanaone kuti Isaac ndiye chuma changa, koma akuti anatenga Isaac nampereka. Akuti kumeneko ndiye kunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Ndipo pangachokere mdaliso wako, ukuziwa kuti ntchito yangayi ndiye ndimapezerapo bread, ntchito yomweyi ndimapezerapo sugar, ntchito yomweyi ndimapereka school fees. Ndiye Mulungu akuti ndipase ntchito yako. Kuyambira lero usapite soko ntchito. Iwe Ambuye munandiuza kuti ineyo ndizalemera, ndeno mwandipasa ntchito kukhala chimozimozi choti chindilemerese ineyo. Ndiye mukuti kuntchito ndisapite kwa mwezi onsewo, zikutanthauza chani? Akuti Abrahamu sanamfunse Mulungu mafunso ambirimbiri. Anangotenga chani? Anangotenga Isaac wake.
imene ili ntchito yake. Anangotenga Isaac wake imene ili business yake. Anangotenga Isaac wake imene ili phone yake. Akuti anatenga napita kwa Mulungu kuti Ambuye Isaac uja ndi ameneyo. Kupereka nsembe. Akuti anatenga mpeni kuti aphe ndani Isaac kuti apereke nsembe. Koma akuti atangozusa mpeni uja, akuti Mulungu anayankhula. Akuti stop, imira pomwepo. Leroli ndaziwa kuti umandikonda ndi mphamvu zako zonse. Ndaziwa kuti umandikonda ndi ntchito yako yonse, ndi business yako yonse. Ndaziwa kuti umandikonda ndi banja lako lonse, ndi ana ako onse. Mwana ameneyo musiye. Chimene ndimafuna, ndimangofuna kuti ndiziwe kuti kodi weyo umandikondadi. Ndeno ndaziwa. Akuti from nowhere, akuti panangotulukira kamwana kankhosa. Mulungu anangolenga kamwana kankhosa from nowhere. Akuti anangokagwira kaja nakapereka nsembe malo mwa ndani, malo mwa Isaac. Komano Abrahamu anatani, anakhoza mayeso. Chifukwa Mulungu amafuna aziwe kodi umandikonda. Ena mwa ife Mulungu kungotiuza, mwana wanga leroli usapiteko ku business, usakasegule shopu, ndikukufuna mu nyumba, ndichezeko nawe, usale chakudya, upemphere, uziwerenga mawu. Osapita ku business siku la lero. Iwe ndetidya chani, ndenanga pamande ana school fees, ameneyo si Mulungu. Kufusa mafuso ambirimbiri. Tiye tikwise ntchito mawu a Mulungu. Kodi mawu a Mulungu akuti chani? Tisamfuse Mulungu mafuso ambirimbiri. Tingofusa kodi mawu a Mulungu akuti chani? Akuti Abrahamu anatenga Isaac. Imagine, Abrahamu anakhala zaka zingati? 75 years opanda mwana, akulira, Ambuye mwana, Mulungu kumango musiya. Ambuye ndofuna mwana, Mulungu kumango dani, kumango miyang'ana. Mpaka na Abrahamu kulakwisapo kupeza njira yake yamadulira, nduzakhala ndi Ishmaeli. Mulungu akuti sikuti beyo utu kukafanya ndani cha Ishmaeli. Kutopa ndi kudikira. Akuti akuyandikira zaka 100 ndi pamene Mulungu amampasa mwana Isaac. Atadikira nthawi yayitali. Kusonyeza kuti Isaac atabwera mu nyumba ya Abrahamu ndi Sara, chinali chinthu cha mtengo wapatali. Tapemphera nthawi yayitali, tadikira nthawi yayitali. Lero Mulungu atipasa chomwe takhala tikufuna. Kenaka Mulungu yemweyo kusabwera akuti Abrahamu ndikufuna mwana wako upereke nsembe. Ungachira ndire mwa mtundu wanje. Zaka 10, 15 kusakasaka ntchito osapezeka. Business osapezeka. Kenaka Mulungu akupasa business. Ndeno akukuzaso yekha akuti leroli ku business no usapiteko. Shop osakasegula. Khala pasi ndofuna ndikuyankhule. Kodi tizachilandira mwa mtundu wanje? Akuti Abrahamu sana zifusefuse mafuso, anangotenga mwana uja kukampereka. Mompereka muja akuti Mulungu anamuyankhula, ndaziwa kuti umandikonda. Sembe sopano upereke iyi. Akuti Mulungu tisapangire programu. Mulungu tisamuze chochita. Akatiyankhula tikachite chimene atiyankhula, osamfusa mafuso ambirimbiri. Chifukwa amakhala akuziwa, akuti tindalire. Chifukwa maganizo ake samakhalapo maganizo afeki. Advice yake simakhalapo advice ya fake ayi. Imakhalabe yoona. Koma tikamayiunikira imaoneka ngati ya fake so. Sima ndilibe, sugar ndilibe, business ndilibe. Ndiye kuti ndisapite kukasakasaka ntchito. Alezera mutu amenewo. Tisakuziwa kuti pa chimene Mulungu akutituma kuti tikachite, chimenecho ndi chimene chitibweresere
pakanthawi kochepa zimene tingasakesake kwa zaka 10. Kwa zaka 10 tikhoza mwangozungulira area 1B, tikhoza mwangozungulira ku 25 ku B, upita uko ulowera mtown ntchito osamayipeza. Akuti mwana wanga bwera kwa ine. Kungopita ku chalichi, pamene kungotuluka mchalichi uzapeza wina wake, ukafika pa nyumba wapeza wina wake kalata akuti tamva kuti musakasaka ntchito, akuti kwakuti kuli ntchito, pitani mkaoneko. Pamene weyo sumasakasaka ntchito ayi, unangopita ku chalichi, koma wina akukuyimbira foni akuti tamva kuti ukusakasaka ntchito, awana ndiyimbira kuti pali ntchito pena pake, koma ineyo ndili nayo kale, bwanji utapitako iweyo. Ntchito kukupezera pa ndipo pa nyumba, osati kumayisakasaka ayi. Choyamba tiye tisakesake ufumu wakumwamba, ndipo zina zonsezo zatani zizatisatira. Verse 13 akuti iwo adamfunsa kuti inu mayi mukuliranji? Iye adati chifukwa awachosa mbuye wanga ndipo sindikuziwa kumene akawayika. Ati ambuye wanga awachosa, sindikuziwa kumene adakawayika. 14 atanena zimenezi adacheuka naona Yesu atayimirira pomwepo, koma sanamuzindikire kuti ndi Yesu. 15 sono Yesu adamfunsa kuti mayi iwe ukuliranji? Ukufuna yani? Mariya ankayesa kuti ndi wakumundako, motero adamuza kuti bambo, ngati mwawachosa ndinu mundiuze kumene mwakawayika kuti ndikawatenge. Mariya amafunsa atu akuti kodi Yesu wanga mwamuyika kutiko? Akuti ngati muli inuyo mwamusamusapo Yesuyo pa business panga, chonde ndioneseni kumene mwatani mwamusiya, ndikamtenge abwerere pa business panga, chifukwa business iyo ikupita pasi. Amadabwa, amaona ngati ndi mmodzi mwa anthu amene amapezeka mtimo amapezeka munda uja. Kumbukira kuti mandambo Yesu anali munda. Akuti uyuyu ndi mmodzi mwa anthu amene amapezeka malo ano. Akuti kodi usakasaka ndani? Asakuze kuti amene akumfunsayo ndiye Yesuyo. Akuti ngati mukuziwa kumene mbuye wanga akayikidwa ndiuzeni ndikamtenge kumeneko abwerere pa sukulu yanga, chifukwa sukulu yanga sikuyenda bwino, nzeru zinapita. Ngati mukuziwa kumene Yesu wanga munakamuyika ndiuzeni, simupita nokha kantenga inuyo yayi, ndipita ndekha. Ikakhala transport ndipereka ndekha, ndipita ndikatenge Yesu wangayo ndizamubwezerese pa business yanga, chifukwa business yanga atakati ayamba kulowamo, business yanga afiti ayamba kulowamo, okawa ndalama ayamba kulowamo. Chonde ndiuzeni, kodi mbuye wanga mwamuyika pa ndipo? Ndilolera kuti ndiyende pakana ndikatani ndikantenge. Ngati ali kuphiri ndiuzeni ndipita komweko, ngati ali kutchalichi ndiuzeni ndipita komweko, ngati ali overnight ndiuzeni ndipita komweko, ngati akupezeka pa midnight, ngati achina Paulo ndi Silasi ndiuzeni sindigona leroli mpaka na 12 koloko. Chimene ndiufuna ndikumane ndi Yesu wanga, ndimtenge ndimbwezesere pa business yanga, business yanga iyambe kuyenda bwino. Ndiyatenge ambuye Yesu abwerere pa ntchito yanga, ntchito yanga iyambe kuyenda bwino. Panopa sisi bwino ndikulira chifukwa pananga Yesu palibe, ananga akungodwaladwala. Panopa ndikulira chifukwa pa business yanga Yesu palibepo, maprofiti sakupezeka, akhala tomato akungowola, akakhala makala sakugulidwa. Akuti ndiuzeni, kodi mbuye wanga mwamuyika kutiko ndikantenge ndimbwerese akhale pamalo pake? Kodi Yesu Kristu ali kutiko pa business yako? Yesu Kristu ali kuti pa sukulu yako? Yesu Kristu ali kutiko pa banja lako? Mariya akuti kodi ali kuti? Tango ndiuzani pamene mwambisa ndipita ndekha ndikantenga.
olo mnene kuti ali kunzuzu ndifunafuna transport ndipita ndikatani ndikanteka. Haleluya. Nthawi zina zilibe kanthu kuti bola ili ndi chalichi, bola ndakumana ndi mtumiki wa Mulungu. Hayi, akuti Mulungu azayikiza chisomo chako mwa munthu wina wake. Ukamusindikira munthu ameneyo uzamulondola kwina kulikonse kumene ali, mpaka na ukatani ukatenge chimene akupasa. Nde Mariya akuti ndiuzeni, amafuna mvumbuluso, ndiuzeni kodi ali kutiko, nawenso uyambe kusakasaka. Kodi Ambuye Yesu muli kutiko kapena muli kuphiri? Ndizindikiriseni ndipita kuphiri komweko. Kapena muli mu 3 days fasting? Ndiuzeni ndiyambako fasting yanga. Kapena muli mu 21 days fasting ya Danieli? Ndiuzireni ndikangozindikira ndiyambako 21 days fasting. Kapena muli mu Esther fasting? Ndiuzeni Baba, ndizindikiriseni lero ndiziwe kodi muli patipati. Mukangondiuza kuti ndili mu Esther fasting ndiyambako, sindichedwa ayi. Chifukwa chimene ndikufuna kuti mupezeke pa business yanga, mupezeke pa utumiki wanga, mupezeke pa ntchito yanga, mupezeke pa banja langa, mupezeke pa ana anga, mupezeke pa skulu yanga, mupezeke pa ntchito yanga. Promotion sindikuiona yayi. Ambuye kodi muli kuti? Ndiuzeni pamene muli. Kapena muli mukupereka? Sindimapereka. Tango ndiuzani kuti mwana wanga yamba kupereka cha 10, ukhala nane ndiyambako. Ndiululireni. Akuti pamene awo akapeza Yesu Kristo, si pamene awo akapeza Yesu Kristo. Pamene wina Yesu Kristo akapeza kuphiri, nawenso sambe kupita kuphiri kuti Ambuye Yesu ali kuphiri. Ayi, ena mwa inu Ambuye Yesu ali mnyumba mwanu. Kungokhala phe nalingalira kuti kodi ndiliti ndinaperekapo cha 10 kwa Mulungu, kodi ndiliti ndinaperekapo kwa Mulungu. Thanksgiving, kungomthokoza Mulungu kuti Ambuye mwandipasa ntchito, Ambuye mwandipasa mwana, Ambuye mwandipasa business. Ndiliti tinatengapo ka 2000 nakapeka kwa Ambuye, kwa Mulungu, kuti Ambuye ndikuthokoza chifukwa cha machiriso, Ambuye ndikuthokoza chifukwa cha business, ndikuthokoza chifukwa cha skulu. Ndiliti ndiye kuti Mulungu wako sali kuphirai, Yesu wako sali kuphirai, ali muchopereka. Kungopanga chisankho choyamba kupereka, uzamona Yesu akuyendaso pa business yako, akuyenda ndi mapazi pa nyumba yako, akuyenda ndi mapazi pa skulu yako, pa ntchito yako. Pa promotion wayamba kuwaona. Chifukwa chani? Wangopanga chisankho chopereka, chothokoza kwa Mulungu. Ena mwa ife tinapemphera Mulungu atichitira, koma kodi ndiliti tinamthokozapo Mulungu? Akuti kusathokozako kwapangisa kuti tisiyeso kulandira, kusathokozako kwapangisa kuti ndi zomwe Mulungu anatipasa atilande, sitimathokoza. Ngati Paulo ndi Silasi anakumana ndi Mulungu pakati pa usiku akupemphera, sikuti nawenso ukumana ndi Mulungu pakati pa usiku ukupemphera. Ngati Danieli anakumana ndi Mulungu akusala 21 days, sikuti weyo ukumananso ndi Mulungu ukusala 21 days. Akuti nkhani ndiyo ngomfusa Mulungu, Ambuye ineyo ndikukufunani pa business yanga, ndikukufunani pa ntchito yanga, ndikukufunani pa banja langa, ndikukufunani pa skulu yanga. Kodi muli kutiko? Skulu yanga ikuthayi. Kodi muli kutiko? sindikukhozayi. Ndeno Mulungu yemweyo akuuza, mwana wanga, ndili mawu. Zipita kuchalichi uzikamvesera mawu, abusa akamaphunzitsa. Akuuza, mwana wanga, ndili mukulambira, tamango ndilambira, tangotenga maiki kumangoimba nyimbo zomulambira. Akuti menemo muli ineyo. Ambuye muli kuti? Azakuuza. Akuti wamona Solomoni? Akuti Solomoni atamaliza kupemphera anandiona. Nawenso usasiye kupemphera mpakana utandiona. Sukundiona chifukwa umasiya ansanga kupemphera. Kungopemphera ka 2 minutes wakhala basi.
akuti neyo ndili mpempheromo, sindili kuphiriyayi. Aneba ako ndi amene timakumana kuphiri, koma iweyo sitikakumana kuphiriyayi. Munyumba mwako momwemo tikumana nawe, koma bola ukagwada pasi namba kupemphera osasiya iyayi, uzingopempherabe mpaka na nditafika. Akuti Mulungu atiuze njira yoti tikakumane nayo, osangotengera za neba. Poti aneba kulawira kuphiri nanenso ndipita kuphiri, poti aneba 7 days nanenso 7 days. Mwina iweyo 21 days, mwina iweyo ndi 40 days, mwina ndi 200 days. Umufuse Mulungu akuuze, kodi muli pati, ndipange chani kuti ndikumane nanu. Nde Maria wa ku Magadalena amafusa akuti, ngati mukuziwa kumene mbuye wanga mwamuyika, tangondiuzani ndipite komweko ndikatani ndikamtenge. Sitimadikira, timapita. Haleluya. Ambiri mwa ife tikudikira, ineyo nthawi yanga izakwana kuti. Sitimadikira. Ngati ukufuna ntchito, pita kumene kuli ntchito yako kaitenge. Kodi ufuna business, pita kumene kuli business yako kaitenge. Usaone ngati kuti Mulungu abwera ndi business yo nazakupasa. Ayi. Ngati kunali anthu amene amadikira ndi the 120 amadikira pamwamba pakanyumba ka upstairs, akuti amadikira amapemphera mpaka na siku litafika akuti Mzimu unatani unafikira pa anthu aja siku la Pentecost. Akuti anthu okhawo amene Mulungu anapanga peremiti kuti muzidikira ndi amenewo. Akuti musapite kwinayi, mukhale mu Yerusalemu mpaka na mutazazidwa ndi mphamvu yanga. Osati iweyo yayi, sata kumene kuli ntchito yako, sata kumene kuli business yako. Akuti pamenepo ukunkonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Usapange ulesi yayi. Onse amene amanena kuti ineyo ndikudikira kwa Mulungu, umenewo ndi ulesi. Maria wa ku Magadalena akuti, ngati mukuziwa kumene kuli business yanga, ngati mukuziwa kumene kuli ntchito yanga, ngati mukuziwa kumene kuli ana anga, kumene kuli zisomo zanga, ndiuzeni ndipita komweko. Akuti panga chisankho siku la lero kuti Ambuye tangondiululirani, mungondibenthulira kuti kodi ine ndinu tikakumana malo ake atiwo. Chimenecho tipange. Kodi tikumana pomasala chakudya, kapena kupemphera katatu pa siku ngati Danieli, kapena ngati Elijah naninso ndipite kuphiri, kapena ngati Moses ndipitenso kuphiri nanenso? Nditengapo chani pamenepo? Ine ndikufuna Ambuye Yesu, ine ndikufuna Ambuye Yesu akakhalenso mu nyumba mwanga monga mmene amakhalira. Sitimakanga naso ayi, sitimayamba naso ayi, sitimadwala ayi. Chimene ndikufuna muno, ndikufuna Ambuye Yesu abwerere akakhale pa center pa nyumba yanga. Ndikamangolowa mu nyumba mwanga ndizapeza Ambuye Yesu ali pa sitting room, koma leroli palibepo. Amenewo ndikuwafuna. Haleluya. Verse 16. Yesu adati Maria, iye adacheuka nanena kuti Rabon. Anadabwa sopano. Akuti kodi ndi ndani amene amandiziwa ineyo ngati Maria? Malo achilendo ngati awawo. Nthawi zina tikayitanidwa tiziziwa kankhidwe kake. Kuti kodi amene akundita naye ndi ndani? Maria ukati ba ndekuti nthawi zina mwina ndi bambo ako, chimene angakupase ndi sapato. Mwana obereka ndekha, chimene ndingampase, mwina ulibe sapato ndi, mwina ulibe zovala ndizi. Maria amamuzi wa Ambuye Yesu ngati ndani? Teacher. Ukamuzi wa Ambuye Yesu ngati teacher akuphunzitsa. Ukazi wa Ambuye Yesu ngati mpulumutsi, savior, atani
akupulumutsa. Ukaziwa Ambuye Yesu ngati mphamvu, akupasa mphamvu. Ukaziwa Ambuye Yesu ngati mdaliso, akudalitsa. Amidu, mdaliso wanga. Umandiziwa ine ngati mdaliso wako, landira mdaliso. Ndaziwa kuti ukuzindikira chimenechi, akuti ndipezeka pa business pako. Haleluya. Akuti Mariya anayankha akuti teacher, mphunzitsi wanga, anazindikira kuti si munthu wamba amene ndikuyankhula naye apa yayi. Akanakhala munthu wamba sakanatchula kuti Mariya. Pa verse 16 akuti Yesu adati Mariya, iye adacheuka. Ndi ndani akundiziwa ndi zina langa lomwe? Malo ngati ano ndi Yesu yekha, palibenso wina. Haleluya. Lero Yesu atchule zina lako. Lero kumwamba kutchuleza iwe, osangoti ndikukudalisani pa chalichipo, ndikukudalisani mnyumbayo. Komano leroli Yesu atchule zina lako kuti Amidu, landira mdaliso wako. Hana pamenepo, landira mdaliso wako. Haleluya. Akuti akutchule ndi zina lako, ndipo ukachilandira chimenecho. Ndiye kuti akukuziwa zenizeni. Akuti kumwamba leroli kuseguke, kuyankhule za zina lako, kuyankhule za business yako. Osangoti business landira iyayi. Ambuye, kodi ndi business yanji imene mufuna kuti ndikapange? Akuuze kayambe business iyo. Kodi ndi skulu yanji imene mufuna kuti ndipiteko? Mulungu akuuze pita ku skulu iyo. Osangoti pita ku skulu. Ambuye, ku skulu ndikofunikira, koma kodi ndi skulu iti imene mufuna kuti ndipiteko? Ntchito ndi yabwino, koma kodi ndi ntchito iti imene mufuna kuti ndikatani ndikagwire? Ambuye, mutchule chenicheni. Be specific. Osangoti ndikuona kudalisika. Ine ndinodalisika kale, komano kodi mundidalisa mu njira ya mtundu wanji? Kodi mundidalisa ndi business? Mundidalisa ndi ntchito? Kodi mundidalisa ndi mwana? Leroli Mulungu akhala specific ndi moyo wako. Ngati anatchula kwa Mariya akuti ena onsewo amati kodi amayi inu, obweranso wina kodi amayi inu, koma akuti Yesu Khristu anabwera ndi vumbuluso akuti Mariya. Akuti pompo Mariya anacheuka. Ndaona Ambuye ndilipoti loyamba imene anakapereka. Ndiye kuti chimene amakhalira kumanda kuja osachoka, osapita, monga mene ophuza ena aja anachokerako. Chimene amafuna chani? Amafuna mbuye wake. Akuti kodi mbuye wanga ali kutiko? Amalira, mbuye wanga pa business ali kutiko? Ine ndifuna mbuye wanga, business yanga sikuyenda, ndipase ndi mbuye wanga. Ndifuna mbuye wanga, ntchito yanga sikuyenda. Akuti ngakhale ena aja anabwerera, koma iyeyo sanabwerere yani. Ndiye kuti amafuna chani? Amafuna mbuye wake. Akuti pamapeto podikira pacha, akuti inafika nthawi, akuti Ambuye Yesu anatulukira Mariya atatopa kupemphera. Ambuye Yesu anatulukira Mariya atamaliza kupemphera. Ngati Ambuye Yesu sanatulukire, ndiye kuti sunamalize kupemphera. Ngati business yako sinayambebe kuyenda, ngati ntchito yako sunayipezebe, ndiye kuti weyo sunamalize kupemphera, sunamalize kusala. Uzifunse, kodi ndapempherapo nthawi yayitali bwanji? Ngati nthawi yayitali imene unapempherapo ndi 1 hour, ndiye kuti sunamalizebe yayi. Uzapemphereko 2 hours, uzapemphereko 3 hours. Ngati kusala umasala, komano Ambuye Yesu sanatulukirebe, uzifunse, kodi kusala nthawi yayitali nasalapo masiku angati? Mwina ndi 3 days, mwina ndi 7 days, mwina ndi 21 days, mwina ndi 14 days. Akuti panga chisankho chosalako nthawi yayitali. Mwina kufunika 60 days, mwina kufunika 200 days. Haleluya. Kodi napanga chani kuti Mulungu andichose kunzuzu kundibweresa kuno kulilongo? Tinapanga chani? Pali nthawi zina ukaona kuti sizochitika, uzifunse, kodi Ambuye ndi chani chomwe sinapange? Ndiye Mulungu anandiwululira akuti tawerenga Acts 23. Kodi akuyankhula chani za Paulo? Akuti anthu anachita kupangana, akuti ifeyo sitimwa sitidya mpakana titamupha Paulo. Nthawi zina usasiye mpakana zitachitika. Ngati chimenecho uchipeze chifukwa chopemphera, ndiye kuti kupempherako usasiye mpakana zitachitika.
ngati zimene ufunazo zitheka chifukwa chosala, yamba kusala ndipo usasiye mpakana zitachitika. Akuti nthawi zina formula ndi imeneyo. Nde Mariya wa ku Magadalena ataona kuti Ambuye Yesu palibepo, akuti sanabwerere chifukwa chimene amafuna target yake ndi kukumana ndi Ambuye Yesu. Nde ngati Ambuye Yesu mulibemo sachoka mpakana ataona. Anakhala pomwepo kupemphera, kulira, kuzigubudusa. Pamapeto anaona Ambuye Yesu, ndipo anapita kukapereka ripoti, kukauza ophunzira akuti neyo ndaona Ambuye Yesu. Ndofuna ndikuuze chinawenso usatuluke munomo mpakana utaona Ambuye Yesu, usatuluke munomo mpakana utakumana ndi Ambuye Yesu. Akuti kumeneko nde kundikonda ndi mphamvu zako zonse, undikonde ndi mphamvu zako zonse. Osasira pa njira yayi kungoona kuti poti basi business inaende, Ambuye Yesu basi ndasiya ndilowera kwa sing'angako. Akuti kumeneko sikumusakasaka Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Kumusakasaka Mulungu ndi mphamvu zako zonse ndi pamene weyo ukumusakasaka with an extra gear. Akuti nthawi zina ngati anthu akupemphera mamawa, iwe kapemphere usiku, nthawi imene anthu akugona. Akuti pamenepo ukumusaka Mulungu ndi mphamvu zako zonse with an extra gear. Ngati ambiri akumusakasaka Mulungu kupita kuphiri nakabwerako, iweyo upite kuphiri ukagone konko 2 days, 3 days, 4 days, 5 days, 7 days, phiri osasika yayi. Chimene ukufuna ndi chani? Ukufuna ukumane ndi Mulungu, osati zana ng'ono ayi. Kupita kuphiri mamawa mazulu akubwerako. Akuti umusake Mulungu ndi an extra gear. Kumeneko ndiye kumusaka Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Upite kuphiri ukagone komweko, osati siku limodzi, osati awiri, osati atatu, 7 days. Ndiye kuti during the day ukuwerenga mawu, ukutambasula mawu kuyambira Genesis, ukungowerenga mawu. Kukada suwerenga bwino, ndiye kuti ukangoda uzingopemphera, uzingopemphera usiku wonse, uzingopemphera kukacha uli mawu, ukuwerenga mawu, uli kuphiri kumeneko. Ndiye kuti ukunsakasaka Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Kodi Mulungu ukunsaka Mulunguyo mwanja ya mtundu wanji? Tiziwerenga Baibulo, wasegula Baibulo maso ena ali pa TV. Akuti ndikonde ndi mphamvu zako zonse, an extra gear. Ukuwerenga mawu kenaka mwana atati, ukuwerenga mawu kenaka foni, ukuwerenga mawu kenaka akuti ukakufunani. Akuti nthawi zina umusake with an extra gear. Kungonyamuka kuti wiki ino sindikhalapo pa nyumba yayi, kunchito wiki ino sindibwerako yayi. Uli kuphiri during the day, uli mawu. Ukatopa ukugonako pang'ono, kugona kuja sikuti ungopuma yayi. Ndiye kuti Mulungu akubweranso akupasa loto mukugona muja, ukuzisimuka mloto muja, ndandira mphamvu inaso, ukuwerengaso mawu. Ukafuna kudya mazulu aja, ukuphika kaphala kako, uli kuphiri. Anzako ndio utani akudya sima, akucheza, akuna screen, iweyo screen yako ukupemphera. Poti ndi mkati mwa usiku, ukanyamula chitochi chako chabwino chicha, ndiye kuti usiku omwewonso ukuwerenga. Ukatopa kuwerenga ukupemphera, ukachoka mukupemphera ukungokhala pasi osagona yayi, kubangoganiza. Akuti Mulungu azatiyankhula mu malingaliro mwathu pamene tikuganiza, azatiyankhula. Akuti mundisake ndi mphamvu zanu zonse. Haleluya. Nawenso upange chisankho. Kodi Ambuye muli kuti? Mwina muli mnyumba mwanga momwemo, ndiuzeni ndikangokhala pasi namalingalira ndikakumane nanu. Mwina muli kuphiri, ndiuzeni. Mwina muli mu fasting ya 7 days, ndiuzeni ndiyambeko. Mwina muli mu fasting ya Easter, ndiuzeni ndiyambeko. Mwina muli mu 40 days fasting, tandiuzani ndiyambeko, ndipaseni mphamvu ndiyambe fasting imeneyi. Mwina muli mu mawu, muli Baibulomo, Ambuye
ndipaseni ndingokhala ndi nthawi wiki yonseyi ndizingowerenga mawu, ndizingodya mawu anu. Ndiuzeni pamene muli Baba, ndakonzeka ndikakutengeni ndikubwereseni pa bizinesi yanga, ndakonzeka ndikakutengeni ndikubwereseni pa ntchito yanga, pa sukulu yanga. Sukulu yanga ikusowekera inuyo, bizinesi yanga ikusowekera inuyo. Kodi muli kuti Baba? Tandiuzani pamene muli ndikakutengani ndinyamuka ndili ndikuthekera. Mwandipasa kuthekera siku la lero. Pemphera pamene ulipo, pemphera Baba, ndifuna inuyo, ndifuna inuyo. Muli kuti Baba, ndifuna inuyo. Business yanga ili payokha, ntchito yanga ili payokha, ndikaona ananga ali payokha, banja langa lili payokha. Kodi muli pati Baba? Ndikufuna kuti kumene muliko ndikakutengeni, kumene muliko ndikakutengeni Baba. Muli pati? Ndipo Mulungu akuwululire pamene ali. Ikakhala fasting ya 3 days iyambako, ikakhala fasting ya 7 days iyambe, ikakhala fasting ya 40 days iyambe. Kodi ndikuphiri kumene Mulungu wako ali? Pita kuphiri komweko, kakhale komweko, kandi 7 days, kandi 3 days, kakhale komweko. Chimene ukufuna Mulungu wako abwere pa business yako, Mulungu wako abwere pa banja lako, Mulungu wako abwere pa business yako, Mulungu wako abwere pa skulu yako, pa ntchito yako, pa promotion yako. Pempera, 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 pempera. Baba, ndifuna inu Baba, ndifuna inu Baba. Ndakhala pande kanthawi yayitali osalamulira, banja langa lakhala nthawi yayitali osalilamulira, business yanga yakhala nthawi yayitali osalilamulira. Pano pabwerani Baba, lamulirani business yanga, lamulirani ntchito yanga, lamulirani ananga, lamulirani skulu yanga, ntchito yanga, promotion yanga, lamulirani Baba. Kodi muli kuti ndibwera ndizakutengani? Kodi muli kuti ndibwera ndizakutengani? Pempera, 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 pempera. Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaac, Mulungu wa Yakobo aulule pamene ali, akupase vumbuluso kuti ndili panopa. Kwakhala kupereka yamba kupereka, kwakhala kuthokoza yamba kuthokoza. Uzimwera kuchalichi kuzamuthokoza Mulungu, muthokoze Mulungu kuzera mzopereka zako, muthokoze Mulungu kuzera muzochita zako, muthokoze Mulungu uzipereka kwa Mulungu. Akuti Mulungu akuwululire chimene uyenera kuchita kuti akayendeso ndi mapazi yake pa banja lako, pa business yako, pa ntchito yako, pa promotion yako. Tapemphera Baba, muli kuti? Kodi mukupezeka mu fasting? Kodi mukupezeka kuphiri? Kodi mukupezeka mpemphero? Kodi mukupezeka pa pemphero la pakati pa usiku kapena la mamawa kapena la masana? Kodi mukupezeka pa ndipo Baba? Akuti si pemphero lina lilonse la pakati pa usiku lomwe likakudalise. Akuti pita amapemphera nthawi yanga ja 12 koloko pamene Mulungu anamululira. Kodi weyo ukupemphera nthawi yanji? Paulo ndi Silas amapemphera pakati pa usiku ndipo Mulungu anaonekera. Danieli amapemphera at the hour of an evening sacrifice, around 5 o'clock, around 4 o'clock, ndipo Mulungu anaonekera. Kodi weyo upemphere nthawi yanji? Tamufusa Mulungu akupasa. Kodi upemphere ngati Danieli mamawa masana masuno? Pempera, pempera, Mulungu akululire, akuvumbulutsire. Kodi ukumana nayo nthawi yake itiyo komanso mwantundu wanji? Akuti Joshua anamfusa Mulungu, akuti ndamva kuti Yeriko tipasula, Yeriko tigonjesa, koma Baba tiuzeni kodi Yeriko ameneyo timgonjesa mwantundu wanji? Akuti Mulungu anamusa, akuti kwa masiku 7 zungulirani Yeriko, kwa masiku 7 lizani malukwelu, kwa masiku 7 akuti lizani, akuti ansembe azungulireso 7 times. Akuti Mulungu anampasa nditu kriteria, anampasa nditu chochita kuti akumane ndi Mulungu, Mulungu akonjese. Naweso Mulungu alinawe chochita, naweso Mulungu alinawe nditu choti ukapange kuti ayendere banja lako, ayendere business. Pempera, pempera, ndipo Mulungu akululire, Mulungu akululire. Si wina aliyese angapite kuphiri akakumana ndi Mulungu. Iweyo ukungofunika kuti ukhale mnyumba momwemo uzingowerenga mawu, ukhale mnyumba momwemo uzingopemphera, ukumana nayo Mulungu. Si wonse amakakumana ndi Mulungu
kuphiri. Moses anapita kuphiri, koma Danieli sanapite kuphiri yayi. Akuti Danieli anali chabe in the upper room praying, kupemphera mamawa masana mazulo. Unkutenga naweso is not necessary kupita kuphiri. Unkutenga naweso is not necessary kupemphera 12 o'clock midnight. Unkutenga naweso is not necessary kupemphera ngati Danieli mamawa masana mazulo. Mwina ukungofunikira kuperekako thanksgiving ku church, kuperekako thanksgiving kwa Mulungu kuti zako zikakuyendere. Mulungu akuululire choti ukachite. Mulungu akuululire mbali yako imene uyenera kuchita. Pempela, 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 pempela. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Mulungu akuululire, akupase chochita kuti ukakumane nayo. Kwa Maria kuma Gadalena akuti yeyo anangokhala musi mwa manda. Akuti kodi mbuye wanga alikutiko, kodi mbuye wanga alikutiko. Akuti umusake Mulungu ndi mphamvu zako zonse, osabwerera pa njira yayi. Ukamapita kukomana ndi Mulungu usabwerere pa gate, ulowe mpaka na kuchipinda ukakumane ndi Mulungu. Ambiri mwa ife timabwerera pa njira, kupita ku chalichi kungolowamo kuzangoonekera natuluka kumapita ku nyumba. Akuti sunga kumane ndi Mulungu njira mtundu umenewo. Kungobwera ku chalichi kuona abusa mulibe, iwe kumabwerera sunga kumane ndi Mulungu munjira mtundu umenewo. Akuti upemphera Mulungu akupase ndithu kuthekera. Mulungu akupase ndithu kuthekera kodikira mpakana ukakumane ndi Mulungu. Akuti ukhoza kupita ku chalichi leroli, komano chimene Mulungu akufuna kuti uzingopita. Sunday inayonso pita, mawu apita ku chalichi, siku linayonso pita, masiku onse pita. Akuti siku lindilimosi iweyo usalandira. Tikamawerenga mawu ku 1 Samuel akuti uzaza Hana. Akuti Hana chaka ndi chaka amapita ndithu ku tempile, chaka ndi chaka amapita ndithu kukapereka nsembe. Akuti amafuna mwana, amapemphera siku ndi siku, amapemphera chaka ndi chaka, komano akuti sizimatheka. Koma siku linali limodzi akuti atapemphera, akupemphera, akuti kamwa lake linasintha, mawu samamveka bwino, amamona ngati walesera, amaoneka ngati kuti akupemphera molesera. Akuti mtumiki wa Mulungu Eli atafika anamfunsafunso, akuti kodi iwe ukhala bwanji walesera mama wanga tuno? Akuti baba, ineyo ndavutika kwambiri, ndikulira, ndifuna kuti zanga ziyenderero, ndifuna kuti skulu yanga iyenderero, ndifuna kuti business yanga iyenderero. Ndipo Eli anayankhula mawu akuti zichitike monga mene wapempherera, zichitike monga mene wapempherera. Akuti ndipo Hana anazakhala ndi mwana otchedwa Samueli, mtumiki wamkulu wa Mulungu, mneneri. Nawenso siku ndilimosi, siku ndilimosi, siku simene wangopita ku chalichi yayi. Akuti pitiriza kupita ku chalichi, pitiriza kusala, pitiriza kupemphera. Siku nawenso ndilimosi uzamona Mulungu. Akuti Mulungu sayendera program yako, sayendera timetable yako, akuyendera timetable yake. Akudikira siku limosi, akuti siku limenelo azakudalisa, azakuchitira. Usampase timetable Mulungu, usampase nthawi Mulungu. Akuti uyendere nthawi ya Mulungu, nthawi yake akudalisa, ndipo nthawi yake uyikwanise ndiweyo, chifukwa chopemphera kwako, chifukwa chosala kudya kwako, chifukwa chopereka kwako. Pamene ulipo pemphera, pemphera, pemphera. Akuti sitimasiya kupemphera poti tatopa, sitimasiya kupemphera poti nthawi yakwana, sitimasiya kupemphera poti tikufuna tisiye. Ayi, usiye kupemphera ngati walandira, usiye kupemphera ngati weyo wakumana ndi Mulungu, usiye kupemphera ngati skulu yako yamba kuyenda. Pemphera, pemphera, pemphera. Akuti Solomoni atamaliza kupemphera anaona ulemerero. Nawenso usasiye kupemphera mpaka naone ulemerero. Pray, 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 pray. Pemphera, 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 pemphera. Ndipo Mulungu aonese ulemerero wake pa business yako. Mulungu aonese ulemerero wake pa anako. Mulungu aonese ulemerero wake pa skulu yako, pa business yako, pa ntchito yako, pa promotion yako, pa skulu yako, mu dzina la Yesu Kristo. Wina aliyese akupeseka muno, zako zili bwino, business yako ili bwino, skulu yako ili bwino. Mulungu akubwezeresa nzeru zija mu dzina la Yesu Kristo. Mulungu akubwezeresa kena kalikose kamene Satana analanda pamoyo wako mu dzina la Yesu Kristo. Akuti ukandikonde ndi mphamvu zako zonse, ukandikonde ndi mphamvu zako zonse.
munali kuti bweraniso pa business yanga. Baba munali kuti bweraniso pa ntchito yanga. Baba muli kuti bweraniso pa ntchito yanga. Baba muli kuti bweraniso pa ntchito yanga. Yendani ku ntchito kwanga, yendani pa business yanga, yendani pa skulu yanga. Kodi Baba muli kuti yendani pa business yanga. Ananga kungodwala-dwala, kodi Baba muli kuti kayendeniso pa ananga, kayendeniso pa banja langa, kayendeniso pa business yanga. Kodi Baba muli kuti sukulu yanga sikuyenda yayi, sikusuntha yayi. Chaka chatha nali form 1, chaka chinonso form 1. Baba muli kuti yendani pa business yanga, yendani pa skulu yanga. Chaka chatha ndimagwira mamiliyoni, chaka chinonso ndikungogwira mamiliyoni. Baba sizikusuntha yayi, kumanani ndi moyo wanga. Kodi Baba muli kuti yendani pa business yanga. Chaka chatha ndimagulisa tomato, chaka chinonso ndi tomato. Kodi Baba muli kuti ndikufuna ndisunthe ine, zanga sizikuyenda. Akuti ndizayenda, ndizafika mukazandifunafuna ndi mphamvu zanu zonse. Ndizayenda, ndizafika mukazandifunafuna ndi mphamvu zanu zonse. Akuti tiyeni tikamusake Mulungu ngati Mariya wa ku Magadalena. Pamene ophunzira ena amabwerera, akuti Mariya wa ku Magadalena anakhalabe pomwepo. Akuti ine sindichoka, sindisuntha mpakana nditaona Ambuye Yesu pamapeto. Mariya anayankhula, ndakuonani Baba, ndaona Ambuye Yesu. Nawenso siku la lero uwaone, umuone Mulungu, ukanene Ambuye ndakuonani pa banja langa, Ambuye ndakuonani pa business yanga, Ambuye ndakuonani pa ananga, Ambuye ndakuonani pa ntchito yanga, ndakuonani pa promotion yanga, ndakuonani pa sukulu yanga. Umuone Mulungu mu zina la Yesu Kristo. Umuone Mulungu pa business yako mu zina la Yesu Kristo. Umuone Mulungu pa ana yako mu zina la Yesu Kristo. Umuone Mulungu pa business yako mu zina la Yesu Kristo. Umuone Mulungu pa kena kalikose amene kuchita mu zina la Yesu Kristo. Raparata yazo rino lama riso la jarika yabo yazo ya papa yata yazo rino lama riso la jarika yabo ya pa yata yazo ripa parata yazo rino lama riso la jarika yabo. Pepela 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 pepela. Sikuchitika ndi moyo wako, sikuchitika ndi moyo wako. Akuti Hana anapepera, Hana amapepera, koma kuti siku linali limodzi akuti Mulungu anafika. Siku linali limodzi akuti Mulungu anafika nakumana ndi moyo wake. Nawenso siku lake ndilimeneli kumana ndi Mulungu pa business yako. Siku lako ndilimeneli kumana ndi Mulungu pa ntchito yako, kumana ndi Mulungu pa ana yako, kumana ndi Mulungu pa banja lako mu zina la Yesu Kristo. Usagiranji wa moyo pakati pa anthu akufa, kutanthauza kuti business yakufa ija panopa ndi ya moyo, banja lakufa lija panopa ndi la moyo. Usanganeso banja lija ngati kuti ndilakufa, usanganeso business ija ngati kuti ndiyakufa, usanganeso skulu ija ngati kuti ndiyakufa. Akuti ufuniranji cha moyo pakati pa akufa. Moyo umafuna uja, Ambuye akuti ineyo ndili pano, landira moyo. Ineyo ndili pano, landira moyo. Wakonzeka kulandira moyo umenewo? Wakonzeka kulandira moyo umenewo? Pamene ulipo ngati ungathe gwada, ngati ungathe imirira, ndofuna kuti ulandire moyo umenewo. Akuti usagiranji cha moyo pazakufa, usagiranji za moyo pazakufa. Akuti landira moyo umenewo mu zina la Yesu Kristo. Landira moyo umenewo mu zina la Yesu Kristo.
Kweza zanja lako mwamba, zanja la manja mwamba. Atate mu dzina la Yesu Kristo tikuyamikani chifukwa cha nthawi ya pamwamba imene mwatipasa. Tikuyamikani chifukwa cha moyo wa pamwamba umene mwatipasa. Tikuyamikani chifukwa chotikondera pakulolanso kuti mukayende pa sukulu yathu, kuti mukayende pa business yathu, mukayende pa ntchito yathu, mukayende pa promotion yathu, pa masukulu yathu. Atate mukatamandike mukakwezeke mu dzina la Yesu Kristo.